Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão konsidera krime tráfiku umanu kontra direitu moris. Tanba ne'e apela ba foin-sa'e sira atu kuidadu an no lalika fiar ba ema ruma ne'ebé bosok. Apelu ne'e Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão hato'o ba jornalista sira iha salaun Ministériu da Justisa Caicoli, Tersa ne'e. Líder ezekutivu ne'e dehan, joven sira kuidadu no tenke prepara an, tanba Timor foin mak ukun an tinan 23. Ne'e duni joven sira, kuidadu, prepara an, loos duni ita-nia rai, foin maka ita hahú tinan 23 ona, loos duni. Kleur tebes ona, ne'e mós loos. Mas, buat ida atu lori dezenvolvimentu ba oin, la fasil. Nune'e nia aviza ba joven sira, karik ema ruma bá bosok, labele tuir kedan no lalika fiar. Ema simu tiha osan barak no haruka ba rai-liur, i haluha tiha sira. Primeiru-Ministru husu atu elimina tiha krime ne'e no fó atensaun ba públiku timoroan tomak, liuliu adultu sira, ohin loron iha mundu tomak la'o ona krime organizadu ida naran tráfiku umanu. Nia dehan tan, lori feto sira ba fa'an ne'e problema boot. Iha Timor mós komesa hahú ona. Tinan kotuk timoroan sira, ema balun bosok bá to'o Portugal, no fatin seluk, soe hela iha ne'ebá, moris iha jardín, hahán la iha. Tanba ne'e ba oin tenke evita no elimina aktu ne'e. Terezinha de Deus, STL News.